Ndine mwana, mwana wa Tate. Ine ndine mwana, mwana wa Tate. Tate wakumwamba, mwana wawo ndine. Atate akumwamba, mwana wawo ndine. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Chale, mtumiki wanu believer, lero pa 16 October 2024 nakubala. Loleni mwana Mulungu timalizitse, tiombe nkora, tikwangule pa subtopic imene tayiyamba dzulo. Lero tikunena kuti kuphimba umaliseche. Genesis chapter number 9 and tikuwerenga verse number 20 mpakana 28. Mawu otsogolera kuledzera kwa Nowa. Verse number 20: Ndipo adayamba Nowa kukhala munthu wakulima nthaka, ndipo adalima munda wa mpesa. Verse number 21: Namwa vinyu wace naledzera, ndipo anali wamaliseche mkati mwa hema wake. Ndipo Hamu atate wace wa Kanani anamuona umaliseche wa atate wake, nauza abale ake awiri amene anali kunja, Semu ndi Yafeti. Ndipo adatenga chofunda nachiyika pa mapewa awo aonse awiri, nayenda chambuyo, nafunditsa umaliseche wa atate wawo. Nkhope zawo zinali chambuyo, osaona umaliseche wa atate wawo. Verse number 24. Nowa ndipo anauka kwa kuledzera kwake, nadziwa chimene anamchitira iye mwana wace wang'ono. Ndipo anati, wotembereredwa ndi Kanani, adzakhala kwa abale ace kapolo wa kapolo. Ndipo anati, ayamikike Yehova Mulungu wa Semu, Kanani akhale kapolo wake. Mulungu akuze Yafeti, akhale iye mahema a Semu, Kanani akhale kapolo wake. Ndipo Nowa anakhala ndi moyo mchigumula chitapita zaka 350. Ndipo masiku onse a Nowa anali 950, ndipo anamwalira. Tipemphere. Mulungu odabwisa, Namalenga, mfumu ya mafumu, ndikalonga wa mtendere, mulankhulenso lero, mudzudzulenso lero, mulangizenso lero, mdzina la Yesu Khristu, amen. Believer, dzulo tinali pano timanena kuti kukhala mzimayi ndi utumiki. Muli bwanji nakubala nonse? Ndipo Mulungu anatichenjeza dzulo kuti makolo agwira ntchito yayikulu pa miyoyo yathu. Believer, aliyense pakati pathu pano ndi mwana, aliyense achoka m'mimba mwa mzimayi, ndinu mwana. Koma kuti mufike lero lomene mulilimo, mzimayi anatumikira pa inu, mzimayi anakusamalani. And ngati mwana tusoweka chithokozo, tusoweka kuyamikira. Mulungu akudalitseni anakubala nonse mudazunzika ndi mimba zathu. Ena mpaka napano muli mchipyera. Ena mpaka napano operation imene idapangika kuti mubereke mwana ameneyu, mpaka napanobe kukakhala kuti kuli mitambo mumamvabe kupweteka m'chest yanu, nditi mudzimapweteka. Zonsezo zikuchitika chifukwa cha mtima wanakubala, wanakubala. Ena wali ana kulira kosatonthozeka, aliyense kunkana, amangokhala kumbuyo kwa mayawo kulira. Mlendo aliyense akabwera kuti amulere, kukana. Mwana ozunza, mwana ovuta, kukhala kumbuyo, kumulembera wa ntchito, kukana, fira maso ndi kulira. Mayi adasamala, mayi adalera. Lero Mulungu akukwezani, ndinu abwana. Lero muli kunja, lero muli mdzindalama. Lero akumbukireni makolo, akumbukireni makolo. Adagwira ntchito, adagwira ntchito, adatisamalira. Kaya maoneka bwanji, koma ndi mayi anu. Kaya maoneka bwanji, koma ndi bambo anu. Utumiki wa mzimayi kukhala ndi mwana m'mimba miyezi 9, miyezi 9, ena over miyezi 9, ndikudzabala. Timanena zonna kuti kubereka nkowawa, nkowawa, koma tiyamika Ambuye kuti adayikabe mtima mwa mzimayi kuti ngakhale amva kupweteka pakubala, akangoyang'ana mwana nkudzayang'ana mamunayo, pomwepo ayamba omwetulira, ati chikhumbokhumbo chimabwera chomfunabe mamunayo akangobala. Koma nthawi ya ululu mumtima mumayenda kuti mwana amene ngotsiriza, sindidzabalanso. Koma akangobereka, Jehova adachita kuyika chimenechi, amayiwala zonse, amayiwala ululu onse. Akangoona mwanayi ndikudzayang'ana mamunayo, pomwepo kwamba kumwetulira. Haleluya, haleluya! Mmene mumalelera mwana, mmene mumasinthira zakudya, mmene mumamvekera kunsambitsa, mmene mayi amamkondera mwana, mmene mwana mayi amamdziwira amene akuoneka mwana uyu adzakhala khulukhu, mayi amazidziwa msanga kwambiri. Ndi utumiki wa mzimayi. Mwana sangabisale pa mzimayi. Mwana kungumuona mmene akuchitira, mmene akukhalira, mayi amadziwa kuti aa, kamwana kaka pafunika kuti ndikalimbikire kwambiri, kakuti ndakalekera aka kadzakhala kakhulukhu, aka kakhoza kulowerera. Mayi zimene zamazidziwa msanga kwambiri. Haleluya! Lero mwapadera mloleni kuti tiumbe mkora, timalizitse, tikwangule ponena kuti kuphimba umaliseche. Ndimafuna ndinene kwa ana nonse, muli ndi udindo, muli ndi ntchito. Kaya ndinu mwana wamkazi, muli ndi udindo. Kuteku aliyense ndi mwana kwa kholo wake. Ka zaka zanu ndi 50, ndinu mwana, ndinu mwana kwa mayi anu. Ka zaka zanu ndi 80, ndinu mwana kwa mayi anu. Nawo muli ndi ntchito. Then mafuna nene tonse, fuka tonse fe ndife ana. Ndiukamba ndi inuyo believer, ndinu mwana, muli ndi udindo, muli ndi ntchito onga mwana. Mwa ntchito zochuluka zo, believer, tamvera, uli ndi udindo wophimba umaliseche wa atate wako. Ndi ntchito ya mwana imeneyi. Baibulo ikunena kuti bwana Nowa, mulaliki Nowa, chigumula chitatha, atabweranso pa dziko, malemba anena kuti mkulu uyuyu adayamba kulima, adayamba dzaulimi, adatsakula famu, kanadzala chani, koma adalima. Ne Baibulo nakuti atalima, atakolola, madala awo adamwa, adaledzera. Ndiye mukudziwa kuti munthu wamkulu akaledzera, aledzera, ndipo akuti sadadzisamalire. Ndimafuna ndilize khwerere. Baibulo imaletsa kuledzera. Zinthu zina zimene amaletsera kuledzera ndi zikuchitika pansi. Munthu wamkulukulu kuledzera komanso adziwa kusamalira zovala. Mukudziwa, ukaledzera umambwambwana. Inu amene mumakakamira, "Ayi, ayi, malemba sakuletsa kumwa," chabwino, koma kuletsa kuledzera. Ndiye pa dziko panga pano simungathe kumwa koma osaledzera. Ambiri akamwa amaledzera. Chifukwa chache malemba anena kuti ife ni Chipangano Chatsopano kuti musaledzere. Ambwambwana atu mkulu. Kuledzera kumakuchepesa. Kuledzera kumakumbwambwanitsa, and umanena zinthu zosanena kunena, umachita zinthu zimene sukadazichite. Ehe, mafedwe ako sudzilemekeza. Kuledzera. Ndilangize makolo, dzisamalireni, ndinu waakulu, dzipaseni ulemu. Bwanji mukuledzera masupiriwiri ndi kachasu? Bwanji mukuledzera mpaka nakuonesa maliseche? Bwanji mukuledzera nzeru zanu zapunguka, mukhala ngati kamwana kakang'ono? Munthu akaledzera mutu sumagwira, amakhoza kukodza poyerayera. Munthu akaledzera amapasa manyazi, amakhoza kuzikodzera matrauza onse aja kunyowa, sachita manyazi, amangovina ngati apo mutu utabaizika onga wamisala. Why? Kuledzera. Pewani zoledzera, pewani kumwa, pewani, pewani, pewani chinzimu ichichi choledzera chikwa makolo. Out, out. Munthu wamkulukulu dzonenadzo kudabwa nadzo. Ah, madalawa akunena chani? Madalawa akunena chani? Dzonsezi bwanji? Ati akachasu, kachasu ndi zinthu zabwino zimenezo? Simungadzipase ulemu? Munthu waudindo wake ngati munthu amene mwabereka ana ambiri, muli ndi zidzukulu, pano muli tondoviro pakachasu. Zimene mukuchita, dzukulu anu kudandaula. Zimene mukuchita, ana anu kudandaula, ana kuchita kuthawa. Zimene mukuchita, munthu wamkulukulu, chifukwa choledzera mwayamba funa gonana ndi ana ambiri. Chifukwa chakuledzera gonedwa makachasu. Bwanji taledzera kwambiri? Wina mudzampeza aledzera ngugona munsewu, zovala sakusamala, mzima yangu oneka maliseche, chinzibambo changu dzikodzera. Why? Chaledzera. Ndimati ndinene, pewani kuledzera. Mundimva makolo? Pewani zachibwana, dzilemekezeni. Ana amachita manyazi mukaledzera nkumaonenso maliseche. Ana amachita manyazi mukaledzera nkumambwambwana. Ana amachita manyazi mukamaledzera nkumatukwana. Ana amachita manyazi. Ndilisekhwelere apa ulendo, ndimvetsere. Pewa, pewa, osamamwa, osamamwa kachaso kandi green kandi chibuku, osamwa zimenezo. Adzichita kudziko apa ulendo, musamapange nawo. Ndili ndi langizo ine kwa ana, ndili ndi langizo ine kwa ana. Pempho langa, muli ndi udindo, muli ndi udindo kudziko kuno. Makolo ali maliseche. Tili ndi udindo ophimba umaliseche wa atate wathu, tili ndi udindo ophimba umaliseche wa makolo, tili ndi udindo ophimba. Baibulo ikunena kuti bwana Nowa ataledzera, nyamata uyu akuti adapeza madalawo ataledzera koma sadathandize. Haleluya! Zokhudza kwambiri, zokhudza kwambiri. Nyamata aona dadi wake atani? Aledzera. Nyamata uyu akuti pasala dzina lake ndi Hamu. Hamu adaona atate wake atani? Aledzera. Ataledzera atate wake sadachitepo kanthu. Haleluya! Hamu ataona sadachitepo kanthu. Nyamata woyipa uyu. Oh, haleluya! Akuti Hamu atate wache wa Kanani adaona maliseche wa atate wache nauza abale ache awiri. Adauzidwawo ndi Semu ndi Yafeti. Ndifuna musiyanitsana. Hamu mwana wa Nowa, Semu ndi Yafeti mwana ananso a Nowa. Ndalayi ataledzera wagona, wagona mkulu. Akuti Hamu ataona chidangoseka. Hamu ataona sizidankhudze. Hamu ataona adasiya madala achali maliseche choncho. Ndiye kuti aliyense akhoza bwera kuwaona maliseche wa atate wake, uyu kubwera kuona maliseche wa atate wake, chifukwa Hamu adadzilekerera. Hamu sadatengepo mbali. Malemba unena kuti ataona maliseche wa atate wake adangotuluka panja ndi ukauza anzake, ndi ukauza Semu ndi Yafeti, "Akuluakulu, chindala chakhura, chindala chikuoneka maliseche, chindala chikuoneka maliseche mnyumbamo." Aya, koma madala mwini, koma madala mwini, mwina nkuseka, kunenanso monyoza Hamu. Chinzimu ichi cha Hamu chagwira anthu ambiri nthawi ino. Chinzimu ichi cha Hamu chagwira ana ambiri masiku ano, oseka atate wawo maliseche, osathandiza utate wawo. Chinzimu cha Hamu chongoyenda usatengapo mbali. Chinzimu cha Hamu chongolekerera. Chinzimu cha Hamu. Dziyana zambiri zili ndi dziwanda dzokhala ngati dza Hamu. Baibulo ikunena kuti Semu ndi Yafeti atamva, pamene pamandikomera, Semu ndi Yafeti atauzidwa, sadachite ngati mnyamata wopulukirayi, sadachite ngati mnyamata wombwambwanayi. Baibulo anena kuti adapeza pulani. No, daddy sangaoneke maliseche. No, daddy sangaoneke, anthu sangaonere adade athu, anthu sanganyoza adade athu. Adapeza pulani, adapangana Semu ndi Yafeti, narenga chofunda, narenga chophimba, adarenga chinsalu, adatenga blanketi, adatenga bedsheet chachikulu kwambiri. Akuti adachitenga nkuchika pa mapeya awo onse awiri. Adachita bwa? Ati adayenda chambuyo, sadafune kuona maliseche wa atate wawo ndi mwano. Anaja kuyenda chambuyo, anaja kuyenda chambuyo, akuyenda chambuyo, akuyenda chambuyo, cholinga chawo aphimbe maliseche wa atate wawo. Awapitawo, awapitawo mpaka na pamalo pamene padali daddy wawo. Baibulo ikunena kuti anaja awo adaona iyi ni miyendo ya daddy, miyendo ya daddy, nkupangana, "Mbale, tiye tigwesere chofundachi, tiye tigwesere blanketi. 1 2 3 go!" Pa ayigwesera, ndekuti blanketiyo kaya nchofundacho kaya bedsheeticho chidaphimba maliseche wa atate wawo. Kenako ndikukonza bwinobwino, anawa kwafundisa atate wawo aja, kwafundisa nakhala bwinobwino. Ana awiri awa sadaone maliseche wa atate wawo, paiwo adadziwa chinsinsi: tiyende chambuyo kuti tisaone maliseche wa atate, ndi bambo wathu adatibala, tisaone maliseche wawo, ndi tate wathu adatilera, tisaone maliseche wawo, tisakhale ngati ombwambwana onga Hamu, tisaone maliseche wawo. Adayenda chambuyo, adayenda chambuyo mpaka na kukabisa, kukaphimba, kukaveka tate wawo. Malemba anena kuti anadzuka Nowa, tulo tidatha, kuledzera kudanchokera, koma malemba anena kuti akuti adadziwa chimene Hamu adachita. Daddy adadziwa chimene Hamu adachita. Baibulo ikunena kuti adadziwa chimene Semu ndi Yafetinso adachita. Nowa adadziwa ana awiri anditumikira, andiphimbo maliseche. Nowa anadziwa chimwana chinachi chaseka maliseche wanga, chimwana chinachi sichidachite monga chimwana chabwino, chimwana chinachi chachita mombwambwana. Baibulo ikunena kuti adalankhula: "Wotembereredwa Mkanani, wotembereredwa Hamu, akhale kapolo kwa ang'ono ake." Chidali chachikulu chimwanachi, koma chimwana chachikulu choseka atate wake. Believer, kuli dziyana dzina zokhumudwitsa kwambiri, dziyana dzina zosatenga mbali. Muli bwanji ma first born nonse? Ndimanena nthawi zambiri, kukhala mwana woyamba kubadwa m'banja udzisamala kwambiri. Ngati susamala, ukhala mwana wombwambwana, mwana osokoneza mtundu. Ndiyamika Ambuye, ndikuyamika Ambuye, ngochepa ana oyamba kukhala ana achilongosoko. Ma first born nonse muli bwanji? Akakhala kuti ngopa Mulungu. Chimakhala chiphona chenicheni. Titonseka nthawi zambiri amambwambwana kwambiri ana oyamba, chifukwa Rubeninso kumbwambwana konse kuja ndi chimwana choyamba chidambwambwana Chirubeni. Chifukwa che mudzaona mabanja ambiri, achina David aja, ana akumapeto, achina Joseph aja, ana akumapeto, ana akumapeto ndithu, dzana dzakumapeto. Mulungu akhala kudzigwiritsa ntchito kwambiri dzima last born. Inu ana oyamba, inu samalani. Baibulo yanga nditawerenga, makolo amene adali wouma osabala, Osati onse ndi koma ochepa, anawo akaberekedwa zimakhala ziphona. Ine mayi anga ana adali wouma, adakhala mbanja zaka zambiri. Mwachisomo nditabadwa, Mulungu adandiyitana. Nayenso Hana adakhala pabanja zaka zambirimbiri, mwana adavuta mpaka na Penina adanyoza, koma atabereka adabereka chiphona Samueli. Mkazi wa Manowa adakhala nthawi itali osabala, koma atabereka mwana woyamba Samson. Koma Samson sadakhale mwana wamba, chidakhala chiphona. Zakariya ndi Elizabeti nawonso adakhala nthawi itali osabala, koma atabala adabala Chiyohani Mbatizi, chiphona. Haleluya! Zimakhala zisomo ndithu ana oyamba nkukhala achilongosoko. Ndinu mwana wa namba chani m'banja lanu? Ma first born nonse muli bwa? Musamale kwambiri, musakhale ngati ichi Chihamuchi, musakhale ngati Rubeni, musakhale ngati mwana wa Jese oyamba ndani, Eliabu, umangodana ndi David, umangodana ndi David. Dzana zoyamba zambiri zimakhala zachambachamba, zimakhala zolowerera, zimakhala zombwambwana, amakhala achilongosoko kumwamba kukakomera mtima. Amakudalirani inu kumtundu kuti ndinu first born. Mudzapeza m'banja lina udalirika ni mwana wang'ono. Alendo amafikira kwa wang'ono. Haleluya! Kumtundu konseko first born alipo, koma kumene amadalira ndi kwa mwana. Chimwana chachikulucho kulandira alendo dololo, chimwana chachikulucho mkazake bambo, mkazake ntchito, chimwana chachikulucho dongosolo chilibe, chimwana chachikulucho kumangoledzera, kumangonyoza atate, chimwana chachikulucho chosakonda Mulungu, chosapemphera, chakachasu, chimwana chachikulucho zochitika zake anthu kumtundu konse ana alipo 14, amadalira kamwana ka nambala 12. First born bwa adachimbwambwanisa dziko. Haleluya! Baibulo ikunena kuti atadzuka Nowa adati, "Watembereredwa Hamu, akhale kapolo pa Semu ndi Yafeti." Watembereredwa ndi Hamu. Ataona maliseche wanga aseka, ataona maliseche wanga sidatenge mbali, ataona ndikuoneka maliseche malo mondiveka, adaseka nakauza anthu, "Chintala chaledzera," nakauza anthu, "Osatenga mbali," nakauza anthu, "Akhale kapolo wa kapolo, wotembereredwa." Jehova ukoma mtima wakumwamba akuza Semu ndi Yafeti, akuza Semu ndi Yafeti. Ana odziwa kuphimba maliseche, ana okonza vuto pamalo, ana odziwa chochita pamalo, ana osalekelera vuto pamalo. Semu ndi Yafeti akuzidwe, koma Hamu atate wace wa Kanani zikhale zotembereredwa, zikhale zotembereredwa. Ndili ndi funso ndi inu lero: kodi atate anu, mayi anu, bambo anu anganene kuti, "Mulungu kuzani, kuzani natembo"? Kodi angakudalitseni atate anu lero? Inu ndikamba ndi inu, atate wanu angakudalitseni? Mumatumikira bwanji kwa makolo anu? Kodi sindinu amene mumangoseka makolo? Kodi sindinu amene mumangonena zoyipa za makolo anu? Kumtundutu satha onse. Ena mati, "Ayi, ine kumtundu mayi anga adamwalira, bambo anga adamwalira." Kumtundu satha onse, alipo. Ndimafuna ndinene, muli ndi udindo ophimba maliseche wawo. Ena mkumtundu kwanu, ena mayi anu ndi makolo anu alipo ali ndi maliseche. Akuoneka maliseche, akudusa munyengo zokulukutika. Anthu afika poaseka onga ngati sanabale, koma atabala. Ndimafuna ndinene, tengani gawo, pezani plan yophimba maliseche wa atate wanu. Mumamva bwanji kumakhala kunja, makolo anu akuoneka maliseche, mvula ikugwa koma kugona nyumba zodontha? Mumamva bwanji kukhala kunja kosatekeseka, mayi anu, bambo anu, apongozi anu, akumtundu kwanu agona njala, inu osalabadira? Simungayende chambuyo mutayika chophimba mmapewa, simungayende chambuyo mutabisa kugona njala kwa bambo anu, simungayende chambuyo mutathandiza mavuto akumtundu, simungayende chambuyo mutatengako gawo. Ndimati lisekhwerere, yenda chambuyo, peza plan. Mayi ako akuoneka maliseche, agogo anu akuoneka maliseche, mtundu wanu ukuoneka maliseche. Yenda chambuyo onga Semu ndi Yafeti. Akusowa aye Asemu ndi Yafeti kumtundu, mumpingo akusowa Asemu ndi Yafeti oyenda chambuyo, ophimbwa maliseche, ophimbwa maliseche. Haleluya! Mayi anu zovala zawo zokhomodwesa. Bambo anu amakhala ngati sanabale, abereka dzana zambiri mbiri, koma dzana zonse zikuthandiza, dzana zonse zimahamu zokhazokha. Believer, kudziko kuno kuli wina mwina adabereka ana awiri enieni, mwina mwana mmodzi, koma mwene akusamalira makolo mwana mmodzi kuposa wina amene abereka ana 10. Dzana 10 dzonse dzobayizika, dzofira maso, dzana 10 dzonse dzahamu dzokhadzokha. Wina adangobereka mwana mmodzi yekha, mayi ake adamangira nyumba, adachosa kumudzi, ayika pa trading, akuphimba umaliseche wa mayi ake, wa makolo wake. Adamangira nyumba, adalosera magetsi, adagwira TV 34 38 inches ali pamenepo. Mayi akudalitsika mu ukalamba, nkhani kuchita kuzona, akuwerenga ndi akuti kumatsegula Zodiak kuiona TV. Nthawi yakale kudalibe, adabadwa zaka zakalekale. Mzimayi akumva bwino, mwana ake atabwera ataphimba maliseche, adamuyikira solar ana ake kumudzi konko, solar kumangwa yaka, TV akuona kumudzi komweko, kafiriji adampasa. Mayi awo akumwako madzi ozizira, nawonso kumapanga freeze malambe, nkumamwa, nkumaphikako kathobwa kozizira, mayi ake nkumamwa. Kuphimba umaliseche, phimba umaliseche, kuphimba umaliseche. Ambuye akulankhuleni, Ambuye akulankhuleni. Akuoneka bwanji tate wanu? Amaoneka bwanji tate wanu? Ndikukamba ndi ana ambiri amangoseka, abusa amenewa sadziwa kumanga atayo, atayo amamanga chonchija. Ndi umaliseche tumene sungafikepo kwakonza tayo olo kwagulira tayo ina, amakhala ntayo yokhayokhayo ya red, Atrauza madalaja amakonda gulu okulukulu. Mukuona bwanji mchuno muja mwene? Busa, mbusa, mbusa, thalauzi mchuno muja ili bwi, zimatekesi, zimatekesi mbuyo, mukhangati mwina trauza changathokolawo anthu awiri. Chinzimu cha Hamu. Osagulira bwanji trauza ya size yawo, eh? Ata zikuoneka ngati kuvala mkulu isamatha yayi. Sneaker iyi ungamangirirayo, sneaker ungamangirirayo. Ukafuna kukonza zinthu, enda chambuyo, ugule pointer wako. Munthu wa Mulungu, mukamangatayo mudzitani? Mudzivala nsapato iyi. Mukavala matrauza ena akhakiwa chani, mudzivala sneaker yi. Koma ngati mwamangatayo, valani decent, decent. Trauza iyi imayenderana ndi masuti ndi iyi, ndipo nsapato yake ndi iyi. Tayo mudzimanga dere, size yabwino. Mudziwa pali anthu ena kuvalako size yake ndi 30 32, koma amagula trauza size 38, ndiye sapitanso kabwezesa kwa iwo, saona vuto. Ena ndi kumidzimidzi, saona vuto, bola kupisapisa lamba cha ndikumanga kwambiri mchunomu, ndiye kumaoneka mchunomu kuoneka mung'ono kwambiri. Trauza cha kumangokwinjika kwinjika, kumangokwinyika kwinyika mchuno monsemu. Mwana wa nzeru onga Yafeti amayenda chambuyo, amayenda chambuyo. Bambo, bambo. Ndakugulirani suti size yanu 32 e, size yanu 34 e. Ndalayo kuvala ndendende, lamboja lamboja, sudachitaso kuti 4000 mchuno mwe kuthina yokha bwinobwino, and dzimalemekezesa kwambiri, osati kwaseka busanu ayi, osati kwapasa manyazi ayi. Ena afika pano kwanyoza mkulu amene amatipasa manyazi, mkulu amene ndichotsalira kwambiri, koma mkamwa mwache mulima wa Mulungu, koma sichimavala bwino. Ndimati ndineno, satenge matemberero, pita ukamveke. Believer, enda chambuyo, pita ukamveke ndi kholo lako, pita ukamveke ndi bambo ako, pita ukamveke ndi mayi ako. Tenga gawo onga mwana. Dzongoseka atatedzi dzimangobweresa matemberero. Tate wanu muuzimu, ena mmango aseka basi, mkulu amene satha kuvala ye. Ah, mkulu amene, mkulu amene. Ndikufuna ndikupaseni ntchito paluma liseche pena pake kumtundu kwanu. Mayanu ena ati, "Amayi anga ndilibe, bambo anga ndilibe, bambo alipo engondipeza." Ndimafuna ndinene ichi: munthu amene akwatira mayi ako, iwenso ndi bambo ako. Ukadakhala uli m'mimbamo, mkulu amene iweyo akadakubala. Munthu amene akwatira mayi ako akhozanso kukubala, ndi bambo ako. Munthu amene akwatira bambo ako, amayi anga adamwalira, amene atenga mdala ya sindingampasa. Ndi mayi ako, ndi mkazi wa bambo wako. Mayi ako adamwalira, bambo wako adakwatira mayi wina. Mulemekeze, phimba maliseche wawo, adyese, aveke, usamadzipatule. Ku Chikhristu tidzilemekeza makolo. Amene palibe amene utenga temberero, utenga temberero, utenga temberero. Kuli auntie kumtundu kuja, kuli uncle kumtundu kuja, kuli achibale kumtundu kuja. Ima nawo, athandize, aphimbo maliseche awo. Malawi, olo president alengeza kuli njala, phimba umaliseche wa kumtundu, phimba umaliseche wa atate wako. Usakhale chete, tenga gawo, enda chambuyo, enda chambuyo. Usakhale ngati Hamu, usakhale ngati Hamu. Enda chambuyo, enda chambuyo. Tenga blanketi, ika mphewa lako, enda chambuyo, enda chambuyo. Kaphimbo maliseche wa atate wako, enda chambuyo ukamange nyumba ya atate wako, enda chambuyo ukagule suti ya atate wako, enda chambuyo, enda chambuyo, enda chambuyo wagulire kapalasa atate wako, enda chambuyo, enda chambuyo wagulire mbewu ngati mphamvu zolima linazo, abwerekere munda, agulire fetereza. Enda chambuyo, enda chambuyo. Uli ndi udindo onga mwana, uli ndi udindo onga mwana. Paluma liseche wanji umene Mulungu akuvumbulutsirani kumtundu wanu, ku church kwanu? Paluma liseche wanji? Taphimbani, phimbani, endani chambuyo. Mpempherabe pa mtengo mpaka na pano. Phimbani, endani chambuyo. Udindo wa mwana kuphimba umaliseche. Mandilondole mmame, tikupitiriza phunzo ija ya ulendo, chapter 7 m'buku lija la Joshua. Tipemphere. Adadi, ndikuyamikani fa cha mwana wanu uyu. Asakhale Hamu uyu, akhale ngati Semu ndi Yafeti, ayende chambuyo akaphimba umaliseche wa atate wake. Mdzina la Yesu oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.